Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Epizódiu ba dala ida-ne'e aprezenta iha Gruta Nossa Senhora de Lourdes, ne'ebé bolu mós naran Gruta da Paz. I tema ba dala ida-ne'e ita foti kona-ba Jesus Kristu nia lian. Hadomi Na'i Maromak liu sasán hotu, hadomi ó-nia maluk nu'udar ó an rasik. Ita foti hosi Evanjellu São Lucas, kapítulu 10, versíkulu 25 to'o 37. Ita bá lee hamutuk, foin halo reflesaun hamutuk. Tuirmai, doutór ukun-fuan nian ida hamriik atu koko Jesus hodi dehan: Mestre, ha'u sei halo sá atu hetan moris rohan-laek? Jesus dehan ba nia: Iha ukun-fuan hakerek saida? Ita lee saida iha ne'ebá? Nia hatán dehan: Ó sei hadomi Na'i ó-nia Maromak ho neon ho laran tomak, ho ó-nia kbiit tomak, ho ó-nia hanoin tomak, no hadomi ó-nia maluk nu'udar ó-nia an rasik. No Jesus dehan ba nia: Ita hatán loos duni. Halo nune'e, ita sei hetan moris. Maibé, tan nia hakarak sorin nia an, nia husu ba Jesus: Maibé sé mak ha'u-nia maluk? Jesus hatán hodi dehan ba nia: Ema ida tun hosi Jerusalém ba Jerikó. Ema ne'e monu iha na'ok-teen sira liman. Sira hadau tiha nia sasán sira hodi baku nia tasak didi'ak. Hafoin sira halai tiha hodi husik hela ema ne'e besik atu mate. Amu-lulik ida liuhosi ne'ebá, haree tiha ema ne'e, nia hakat liu ba dalan nia ninin seluk. Nune'e mós, levita ida liuhosi ne'ebá, nia hakat ba dalan nia ninin seluk. Haree tiha ema ne'e, nia liu de'it. Maibé, wainhira samaritanu ida liuhosi ne'ebá, haree tiha ema ne'e, nia hanoin tebetebes ema ne'e. Nia hakbesik bá, tau mina ho tua ba ema ne'e nia kanek sira, hodi falun kanek sira, hafoin foti ema ne'e tula ba nia kuda rasik, no lori ema ne'e ba uma ida hodi tau matan ba nia. Loron tuirmai, nia hasai osan rua, hodi fó ba uma-na'in dehan: Haree nia didi'ak. Buat ruma ne'ebé ó gasta, ha'u fila mai, ha'u sei selu fila fali. Tuir ita-nia hanoin, sira na'in-tolu ne'e, ida ne'ebé mak maluk ba ema ne'ebé monu iha na'ok-teen sira-nia liman? Doutór lei ne'e hatán: Mak ida ne'ebé hatudu laran-luak ba nia. No Jesus hateten ba nia: Bá hodi halo mós nune'e. Maluk sira, Evanjellu ida-ne'e, tema ida-ne'e dala ruma ita ko'alia tiha ona. Ko'alia kona-ba hadomi Na'i Maromak liu sasán hotu-hotu. I de segundu, hadomi ema seluk hanesan ó-nia an rasik. Maluk sira, ukun-fuan ida-ne'e nu'udar resposta ba doutór lei ne'ebé koko Jesus hodi dehan: Ha'u sei halo sá atu tama iha Maromak nia reinu? Maluk sira, pergunta mak ida-ne'e: Ha'u sei halo saida atu tama iha Maromak nia reinu? Ne'ebé sé hatán badak de'it, Jesus dehan: Se ó hakarak tama iha Maromak nia reinu, haka'as an ba ukun-fuan rua, ukun-fuan domin nian. Hadomi Na'i Maromak liu sasán hotu-hotu, hadomi ema seluk hanesan ó-nia an rasik. Maluk sira, atu tama iha Maromak nia reinu, presiza hadomi Na'i Maromak, tanba lalehan la'ós ema ida nian. Lalehan ne'e Maromak ninian. Tanba ne'e, Jesus loloos ne'e dehan ba ema lei-na'in ne'e, matenek lei nian ne'e, hodi dehan: hakarak tama iha Maromak nia reinu, hadomi uluk Na'i Maromak ne'ebé iha reinu ida-ne'e, ou reinu ne'e nia na'in. Maluk sira, aleinde hadomi Maromak lalehan nia na'in, ita mós hatene katak Jesus dehan, ou molok Jesus dehan, ita dehan katak ema judeu sira, lei ne'e iha nanis ona, hakerek tiha ona. Maibé Jesus mós hakarak atu subliña, hakarak atu fó hanoin katak ema atu bá lalehan, ema presiza laran-metin ba Maromak lalehan nia na'in. Ema presiza hadomi Maromak lalehan nia na'in. Maibé keta haluha, ema la'ós nia relasaun bá leten de'it. Ema relasaun presiza mós ho maluk sira. Ema nia domin ba Maromak hatudu, manifesta liuhosi nia domin ba nia maluk sira. Maluk sira, domin ba maluk sira hanesan mós domin ba nia an rasik, tanba oinsá ema ida bele hadomi ema seluk, ou ema ida bele hadomi Na'i Maromak se nia la hadomi ema seluk? Ou oinsá ema ida bele hadomi nia maluk sira se nia la hadomi Na'i Maromak? Buat rua ne'e. Domin ne'e hun ida de'it, maibé sanak rua. Sanak ida ba Maromak, vertikál, sanak seluk ba maluk sira, orizontál. Buat rua ne'e kompleta malu. Domin ba Maromak la kompletu hanesan ema ne'ebé ain sorin balu de'it, se nia la konsege hadomi nia maluk sira. Tanba ne'e, keta haluha dala ida tan, domin ba maluk sira hahú, ou domin ba Maromak hahú ho domin ba maluk sira. I domin ba maluk sira mai husi domin ba Na'i Maromak. Entaun maluk sira, mai ita hanoin fila fali tebes duni. Ema doutór lei ne'e husu ba Jesus, ha'u sei halo saida atu tama iha lalehan? Ne'ebé dalan atu tama iha lalehan maka domin rua ne'e. Domin ida ho sanak rua, ba Na'i Maromak no ba maluk sira. Ne'ebé mai ita ida-idak koko took hanoin. Pergunta doutór lei ne'e ninian, sai ita-nia pergunta ka lae? Dala barak ita husu. Kuandu iha reuniaun sira, ka iha misa sira, ita husu ba sarani sira: Sé mak hakarak tama lalehan? La iha ema ida ne'ebé dehan katak ha'u lakohi tama lalehan. Nia bele dala ruma ko'alia buat ruma arbiru ba na'i lulik ne'e ka, dala ruma inventa buat ruma hodi dehan ba, maibé kuandu husu dehan tama lalehan, ema hotu-hotu fó resposta: Ha'u hakarak tama lalehan. Entaun, aproveita doutór lei nia pergunta ida-ne'e hodi hanoin katak ne'e mós ita-nia pergunta. Ita hotu-hotu hakarak tama iha lalehan. Tanba ne'e, atu tama lalehan la'ós ita ko'alia ibun-tutun de'it. La'ós ita fó razaun de'it. Maibé ita husu tebes duni: Ha'u iha domin ba Na'i Maromak tuir buat ne'ebé doutór lei ne'e hato'o kona-ba lei ema judeu sira-nian? Domin ba Na'i Maromak ha'u iha. Ha'u preokupa ho ha'u-nia domin ba Maromak ka lae? Ha'u reza sin. Ha'u misa sin. Maibé ha'u-nia domin ba Maromak ha'u hatudu liuhosi saida? Maluk sira, Jesus dehan domin ba Maromak ne'e tenke liu buat hotu, hadomi Na'i Maromak liu sasán hotu-hotu. Maluk sira, ne'e todan. La'ós fasil. Tanba saida ita dehan katak todan? Todan tanba domin ba Maromak liu sasán hotu-hotu. Oinsá mak ita dehan ita la hadomi ne'ebé se katuas ida, oinsá mak nia hadomi Na'i Maromak liu nia ferik-oan? Oinsá mak nia domin ba Maromak liu ninia servisu ne'ebé nia fó loron segunda-feira to'o sesta-feira? To'o dala ruma ita dehan katak fila mai kole domingu la bá misa. E la hanoin Maromak. Entaun ita dehan katak la'ós fasil ida hadomi Na'i Maromak liu sasán hotu-hotu. Ne'e luta, ne'e esforsu hodi tau nafatin Maromak nu'udar prioridade, Maromak aas liu buat hotu. Ne'ebé hakarak tama lalehan, hakarak ka lakohi, haka'as an duni, luta duni atu fó prioridade, atu fó tempu, atu keta haluha Ha'u iha tempu ba buat barbarak, ha'u mós tenke ser iha tempu ba Maromak. Ha'u servisu ba buat barbarak, maibé ha'u mós tenke ser servisu ba Maromak. Ida-ne'e mak dalan atu lori ita ba lalehan. Maluk sira, wainhira nia hatán tiha katak hadomi Na'i Maromak, liu sasán hotu hadomi ema seluk hanesan ó-nia an rasik, Jesus dehan, Ita-Boot hatán loos. Maibé la'ós hatán de'it. Hatán tiha ona, moris tuir buat ne'ebé Ita-Boot hatene no hatán. Maluk sira, tanba ema ne'e atu koko de'it Jesus, ema ne'e sei iha razaun atu sorin an, defende nia an. Nia, depois de rona tiha Jesus ko'alia hanesan ne'e, i nia sei ko'alia tan, nia sei husu tan dala ida ba Jesus, hodi dehan, maibé sé mak ha'u-nia maluk? Maibé sé mak ha'u-nia maluk? Atu dehan katak hadomi maluk hanesan an rasik. Hatudu kedas mai, dehan kedas mai. Ha'u-nia maluk mak ida ne'ebé? Sé mak ha'u-nia maluk? Ha'u hatene ona ha'u-nia maluk, mak ha'u foin bele hadomi ha'u-nia maluk hanesan ha'u-nia an rasik. Maluk sira, atu hatán sé mak maluk, Jesus la dehan katak ó-nia maluk mak ó-nia apá nia maun-alin sira, ó-nia apá nia feton sira. Ó-nia maluk mak ó-nia amá nia maluk sira. Lae, Jesus la hatán hanesan ne'e. Jesus tau ai-knanoik ida, konta istória ida. Hodi dehan katak iha ema Jerusalém ida ne'ebé tun hosi Jerusalém ba rai Jerikó. Dehan katak ema ida-ne'e iha dalan klaran ba Jerikó, ema ne'e monu iha na'ok-teen sira-nia liman. Na'ok-teen sira hadau tiha ema nia sasán sira, baku ema ne'e dolar didi'ak, husik hela ema ne'e atu mate iha dalan klaran. Hafoin Jesus dehan, ema na'in-tolu liu hosi ne'ebá. Ida primeiru temi kedas nai lulik. Saserdote, ema fiar-na'in, ema hanorin-na'in, ema vida espirituál forte, ema morál forte, ema ne'ebé baibain hanorin ema atu hadomi malu. Nai lulik ida liu hosi ne'ebá, maibé dehan katak nia hetan ema ne'e, nia sees de'it dezvia. Ema ne'e iha dalan sorin, nia sees ba dalan sorin, tanba nia lakohi preokupa. Ne'ebé ema ne'ebé mak monu iha susar laran ne'e, hanesan prejudika nia. Nia la preokupa ho ema ne'e, nia liu de'it. Ema segundu levita ida, ema hatene lei. Ita dehan katak katekista ida karik, ou profesór relijiaun ida. Liu husi ne'ebá, maibé ema ida ne'ebé mós loloos preokupa, hatudu ezemplu, maibé nia mós la'o liu de'it, nia la preokupa ho ema ne'e. Hafoin ida seluk dehan katak ema samaritanu ida, ema husi rai Samaria. Ema Samaria inimigu malu ho ema judeu sira. Maibé ema Samaria ne'e mak ema ne'ebé hatudu preokupasaun, hatudu domin ba ema ne'ebé monu iha na'ok-teen sira-nia liman, ema ne'e atu mate. Ema samaritanu ne'ebé inimigu malu ho ema judeu sira, maibé kuandu haree ema ne'e terus, nia la interese nia ha'u-nia maluk ka ha'u-nia inimigu, maibé ema ne'ebé terus ne'e ha'u-nia maluk. Tanba ne'e, nia para, hakbesik ba haree ema ne'e, i nia tula ema ne'e iha nia kuda, lori ba viziñu ida, família ida, tau matan ba ema ne'e. I dehan katak nia hasai tiha osan, fó ba ema ne'e hodi tau matan, i nia promete mós, se ó gasta liu osan ne'ebé ha'u fó, aban ka bainrua ha'u mai fali, ha'u sei selu fila fali. Katak nia tau matan ba ema ne'e, preokupa ho ema ne'e nia vida, salva ema ne'e, hanesan ninia maun-alin, hanesan ninia maluk. Maluk sira, ida-ne'e konvida ita, nai lulik sira, katekista sira, profesór relijiaun sira, moralista sira, sarani di'ak sira, ema katóliku sira, atu hanoin fila fali. Ita-nia maluk mak sé? Maluk mak ema ne'ebé presiza ita-nia tulun. Maluk mak ema ne'ebé la iha uma. Maluk mak ema la'o-rai sira. Maluk mak ema ne'ebé la iha ai-han. Maluk mak ema terus-na'in sira. Maluk mak ema sira ne'ebé dala barak ita liu ba loja haree sira tuur tana liman hela iha ne'ebá. I maluk sira, mai ita hanoin didi'ak bá. Se hakarak tama iha lalehan, Jesus fó hanoin kedas. Hadomi Na'i Maromak liu sasán hotu-hotu, hadomi ó-nia maluk hanesan ó-nia an rasik. Hadomi ó-nia maluk ne'e maka ne'e, liuliu ema ne'ebé iha susar no terus nia laran, nia mak ó-nia maluk, tanba nia mak presiza tebetebes. Entaun maluk sira, keta haluha, Jesus Kristu mai iha mundu, nia mate iha krús tutun, hodi konvida ita. Se ita maluk ho Jesus, maluk ho ema ne'ebé terus hanesan mós Jesus Kristu.